Bhí lá mór speisialta de cheiliúradh ar siúl in Gaelscoil na Dúglaise i gCorca le deireanaí. Bhí an scoil ag cheiliúradh cearcha bliain ar an bhfód. Bhí daltaí, múntarí agus tuismirí i láthair chun stair agus spird na scoile a cheiliúradh. Crú fáilte mhór roimh an taoiseach Mícheál Martin chomh. Ba é oscailiú ferganmh nua na scoile in 1996 agus é ina ara Edicus ag an am. Bhí mar sa gcuirdaí ag le brotcha agus cháir go taoiseach go dtí ar scoil inniuh. Cuirbhí léir fáilte chuig an taoiseach agus bhí mar ag cara a ród an bhfuil sa clós. Is bralam a bheith ag suúgra sa clós agus ag leabhart scuig agus ag fálam. Tá Gaelscoil na Dúglaise píosa mór de a héile agus beag sé i gcónaí mar cinnte bheith méid teachtarrás an mhúntúir nar bheith méí sinna. Bhí sána san ócaí nó dosca mé scoil seo, bhí mar a mó sa páirt ní bhar feic an seo agus bhí gacéine faragach agus bhí ifagach ón rain agus bhí sé ná éilú agus thug sé gealún beag an fergna beag tacht. Anya tá os cín 45 dalta agus 27 múntir sa scoil. Tar éis cearcha bliain, d'obair de cheol agus de ghaeilge, tá Gaelscoil na Dúglaise ag súil inis leis a géad cearcha bliain eile. Conor Nuacht Cúla4, Dúglaise, chun le Chorcaí.